Hello, my people, my people. Una see that woman wey dey call Judy Austin. Everybody know am. Una know say before, she's a friend to Anita Joseph. Yes. Anita Joseph know am as they know back and front. That one say the spirit of jealousy wey e dey for Judy Austin body, if you pour am for ocean, the ocean no go flow. And e get something wey she dey do wey they call desperate. And anybody wey dey desperate, make una dey fear am. The person come still get the spirit of jealousness. Jealousness, fear am. The person come still get poverty, e don spoil everything. Count am. Then the person come still chop amosu. The person come still be ekwensu. Only one person. You get the spirit of heaviness. You sabi heavy people. Jealousy na your own. Secondly, you are so desperate to get anything wey you want. You do anything to get anything at all wey you want. You do anything to get am. That kind people, fear them. I say, fear that kind people. She said, na the kind of person wey Juju Austin be, be that. Regina nko, the same. Poverty, they say you no get shishi wey dem know am. Poverty wan kill am. Dem sef dey pity for am. He say the condition wey you do today is out of pity. If he carry you, make e come follow am produce movie, e no dey fit dey pay, no money to pay. E can't pay, my people. As I dey hear the gist, I say, wow. What kind of person is this? This woman, I saw this woman dey desperate. They say desperate na understatement. She pass desperate. Yes. They say if you say she dey desperate, that means you don't speak the English well. She pass who dey desperate. They say the thing wey make am catch yo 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 well well be say yo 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 sabi pity for person. He say e dey one of the things wey e take catch yo yo yo. He sabi pity for people well well. As e dey come dey near am, they come see the way they do follow am. They say they call yo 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 to order. E no hear. They even call Akpakpe Enugu bag of rice to order. He say two of them are friend before o. But he see the way the girl dey do, now he shift. They say, you see, out of everybody, na only yo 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 with the papa, na he no see who this woman truly is. If una remember yo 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 mama, she talk am. He said the very first day that he met this girl, he said her spirit did not accept her. Make I give una another gist. You know wetin Edo people dey call gbagbati? Troublemaker. They say the woman na pure troublemaker. They say trouble dey smell follow her. That is another thing wey she get. Make una no dey see am for social media as e quiet so. She no quiet at all. That yo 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 is in trouble. Big one. Because you see the softness and love, pity wey May dey give am. They say yo yo yo, Judy can never give it to you. You will never get peace for where Judy dey. Judy want you to dey under her. Even the people wey dey pass am for the industry, she want to dey put them for her pit. Now those one come say, ah, who be this nchinchi? Who be this rat? Where this one for come? You no reach, na e too small. They say nobody wey no know her character. She's not the kind of person that you want to go out with. She's not the kind of person that you want to make friend with. They say if you dey find Ekwensu and Amosu, make una come, una go see am. I say, really? He say na that one make am shift. Say no. I cannot make friend with this kind of person. Say na so they take shift comot for where e dey. He say na so they take shift comot for where this woman dey. To our own greatest surprise, e come see catch their friend husband. Him be try o. Him be try to warn Yo Yo Yo. Yo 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 no listen, my people. Say Yo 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 did not hear. They be do everything in their power. He no hear. He no listen. Today nko, look at Yo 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 home. Everybody inside the Nollywood industry, they saw it coming. But the one wey dey pain me for the matter, na because they no tell me. If they tell me, me will get prepared for it. Stop it immediately before the thing get out of hand. But they did not tell her. But all of them cut her off. They don't want anything to do with her apart from you and his father. They say this girl na pure evil. Only wetin she know is one nephew daughter to another. From one nephew daughter, finish. Finish. She no sabi go any other place. Na wetin she dey dream, talk about 24 hours, na be that. Na wetin she know how to do best, na be that one. She no sabi. Dem dey surprise as they dey see am for social media, wey she dey call God. They no know where she for see God. Now those one Daniela hear finish, come say no. Now Daniela warn am. You see those things wey they do with for my papa, do am end up for my papa body. Don't carry am come here. Don't take it to our side at all. They say make e no near where they dey. Make e no bring it to their own side. Make e just dey do am for where their papa dey. One person. I never see one person for inside Nollywood industry talk about Judy Austin Akpakwe no go bag of rice well. Apart from his colleague, the evil doer wey dey do evil together, the woman wey dey supply am the otoromokpo, which is Seta Matches. Who else? Who else? Who else, my people? Because Seta Matches dey do wetin she dey do. Seta Matches, I wan ask you that question. You wey dey sell juju to catch man, you no get man for your life. Hold as you are. And you come out dey tell me say na Judy Austin holy marriage. If you talk am o. See, if people dey talk, make una dey listen. I remember wey this Seta Matches so make interview with Daddy Freeze. He talk am. He say na juju na e dey hold more marriage. Say because any day wey juju say make you drive me, go drive me. Today nko, Judy Austin finally say pack, and he pack. Come and meet me in Enugu. He true true come meet am for Enugu. You dey do like dumb baby for social media. You dey do like who no get feeling, who no get manner, who no get sense. Man wey just lose his pikin, barely 1 month. You don dey carry another woman, dey dance for social media. You no even respect your son that is late. Your matter dey everywhere. Still yet, you try to use Wike. You get wetin they call Zukwanike. Zukwanike, you no gree Zukwanike. Seta Matches bring that dirty mouth, dey cause online in-laws. Online in-laws, Zukwanike, no, make una rest for the matter. You no go rest for the matter, Seta Matches. You rest for the matter. Husband snatchers. Husband grabbers. My people. No, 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 no. This is just too much, to be honest. It's too much. It's too much. No be wetin person wan experience. No be wetin person wan hear be this. So, you no follow. If you say make you talk juju matter from now till tomorrow, you no follow, guys. You no join. You no join. Don finish am. Una see that the way they say put am for bottle, lock am. He actually put him in a bottle. Kakam. He locked the bottle. Bam. He's shocking the bottle. He's shocking the bottle. He lock am in. He conk am. No go area. He conk am be say no go area. My people, my people, it's not a small something, no. Judy Austin, him mama, his sister, all of them. See that apartment? Na there all of them dey stay. All of them dey marry Yo Yo Yo. All of them dey marry Yo Yo Yo. All of them dey for that house. Ndago, hungry, hungry people. Now that's so. They wan come carry property. They dey fight me. They wan buy me. They wan buy our children. They wan carry property. They wan take house. Una wan take everything to una self. Where una no know where they build and I don't know how they take start. It's well. Where somebody say, "My God will judge people," you thought the person is joking. Our God will actually judge all of you. Una go see am. I go leave una for here and I'll see una for my next video. Thank you guys and God bless you.